Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, taia manuia New Zealand, male malo tele o Amerika, manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ile mamalo o Samoa, taia o manino, le taia o tatoa, le taia o matangofie, o le aso tofi o mati, se furu maleono, luafe, luatolu, ua whaapopo ele atua, le whaitaua o whaio o aso, le soifua, le mamalo le atunu, suisunga au ona tofia le atua iso se fata tapuai mana yo la to faltua ya e mai sele au sina se tato watunu ina tamama tina matua tupu mai o le atunu se yo lava ina fanau vi ia le atua le nei tai au fa popo mai ya la ngona fo il malo si fa so mai le aso male aso ya fa fo ia ile vi inga ile atua ona ola na pule fa so ifua e whaafeloa i atuai i au na tofia le atua i so se whatatapua i mawhalitua. Mai se le whaafea ngai le maot Samoa vi ingo le atua lau sunga Reven e sau a sora viena le ana ma le whalitua ia upulasi sunga le toe ina le taitai le ekalesia metatisi Samoa so whatasi Reven sione tau leota. Pasta visita whelava i a mosa ma le whalitua ia vai tamasoali i Pasta solinga solofa mali faletua ia faavai good morning fa pasta pe foi le sunga ile to ino le ekalesia la mosato e fota ina Reverend tele tausanga mali faletua ia matau aina sunga le faafia ngainga malolo man malo le Uniting Church Reverend fa umumu poleka mali faletua ia natia vai yo poleka sunga le toya ina pasta matai amika matai mali faletua ia Victoria pasta tauloli mali faletua ia Alieta Pasta ainu umuli anga avi sawa inaya malifalitua ya saipeti. Pasta saa ngale tuila epa malifalitua ya fai upu. Pasta faatili matulino Samoa malifalitua good morning. Pasta ya feta sekali malifalitua ya Susana. Reven awatama tafai ono malifalitua ya Katenari. Pa iyo ahainga matama. Leo songa pule mtu mua itu au maana tawa.
ai ngai le tai ma le va au fonoti le tapua inga so tato motu masai ya sua ma le vai fanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launi una sai lua le afio fa atu to fa le ula la au namtas ma upu ya te ole motsa talo fa lava fa feiloa ile nganga fa alo alo le Maleifua mai o le au mamalu stato malo fa pelepele fionga le tu ya ana tui male ali ifano vale to so ala uvi le lua male masiofo pe fo ile fionga le taita isili le taita i pupuia le taita i le vaenga fa i pupuia ya tawa tanga Samoa la sunga tu ile epa awelua fatia lofa na yoti ai ono doctor sa ilele maliele ngaoi male faletua ia mai se fo i tupu mai e o le vaenga fa i le HRPP malo lava le soifua manuia Professor Afualo, Dr. Afualo luanga lau fale tauloa manu butsalele, male fale tua mai se foio. Vaenga fai le tautua Samoa, good morning. Mai se Maleifua mai o tupu mai o le atunuu. Le au sina inai tamama tina matua le itai au matangofie. Tuila epa fai ai male fale tua ia maunga mu, good morning. Matamua faali amale tausi ia sinta good morning. Pea fo i lofi po le patu mal faletua ia Vienna Miti Edwards Ailini Tiparo Peti Telesia Sekolatika good morning Telesia alo lava tapua i fa taita talo ia te oltina matua au lele matapula se malo fereti funga aso vari fa alava au pea fo tina ia Selina Aling na hill vui Nicola Wofo mal faletua ia Mori good morning Mori Felice Tautolo mal faletua Male no fualo lau fili a rona faingafa mal faltua man no fualo good morning manuia ngalwengo ne ya so fa manuia fo ile tu e pisinisi Paula Panks Julia Moli pe fo ile fionga ya le malu mal faltua ya fafangu le ala misa good morning le fitalenga ya nga fopula salua tele mos male tausi ya Susana tamama tua ya va asili ifiti fulisia inutele ili fa so tau Male faletua ia matau good morning matau fatia lofa povi male faletua ia seiuli faleula fatia lofa le fionga ia lilo fotua manu male faletua ia baby Freton good morning baby to alima pope male fionga ia fai ai no pope morning noa Paulo papa ali Paulo Ioane male tausia akenese pe fo ia fionga ia nanai fa muina male faletua Pamuina le ana tupfia malfaltua ya moananu morning moananu sai pelekome malfaltua ya anofale le sisunga ya pali itele moanguti apuna olotango male ainga le tamama tua ya tapua ile fau maltausi ya pepa fale tangwa iforani swan malfaltua ya feo taito fa na ya upova vawai malfaltua ya fa malu pe fo ya pupu ifatu elia tau ili malfaltua ya Filipina Tu au pepe Josefa setema malfaitua ya koleti momoe maalota ni elutito malitausi ya luatimu sione haitang malfaitua ya Eloisa Samoa good morning Eloisa tawetia taafu asua malitausi ya Roini matautia sangala apelu seato malfaitua ya Celestina Stevie Upati mati malanga matu pa elevailingi mau moananu malitausi ya Marina Fionga ia tanga loa ta asesa matai a malifaletua. Pea fo ili. Fala na ipupu panipasa fa apoi malifaletua. Tau finga fui maono malifaletua ia Diane. Good morning Diane. Baitovi Filemoni malifaletua. Ia matinale maftanga ia tiosa fa atonu ni umata. O tina na haiti e tina matua tele. Atalina patiole stawa. Heni o tanga avaya. Mau salafa manuia ngalwengo neia so mau salafa to amatayo ono sa itu fanatu ia maltina pit sidile na ura vale ya eti maulalo ia manuia lava fenga yai Samoa eti Solomona sunga ya peni malfalitua ya neta motunu veni kuva malfalitua ya Anita Siliva lewi malfalitua ya Peta Salua good morning se yuli ali ilangolango malor so ifo le tamama tua se yuli ali ilangolango fina umoni mose Maria ulai good morning fono imoana langa aya pelisauma Trisle musu moauru le ota male ainga good morning Maria Akia Manueli ia sofa tauva rivo pitone tauva Ezekia
lauli na le vaotele wepi ma le tausi ia sita ta te timoki siota me se fo ile fionga ia tui vasina Birkin tau vauhido mafuta mai faala i palauli o lo manu usini ma le faletua Livingstone Awelua Piwiva tuala Maria Blakelock le tina matua ia silulu Elia ta lofa silulu tolonga ta amata fai Samuelu Avito pea fo ile tamamatua ia fai ngafa miskei eneliko ma le faletua ia ana vaosa lofi posi amoa peilua ma Rosita na mulau ulu ti umalu e Sarah Liufau ma le faletua to sulusulu ngau ngata o mati ma le faletua ia faaumu elive misala au ma situila tawa amitua na ifesili malisi fa pea fo i talo se walunga ma maliu mai tupa ifa salafa ma le tausi ma le ainga ali good morning e se tata mala matafoi Ramota Hilton lolo matawama ma le faletua ia ngafa se fulu pauli ia manuia fo ile asi atu nei ainga i Samoa ngafo talione vitale ma Caroline Ross tu ile tufunga pea fo ifa muina po wesi tangi lima ma le faletua ia tania sinau le vaiana uliuri tavai li faloa afa talenga ia le musunga uta Brown ma le tausi ia tina te talenga ia ulungia vai luanga se upule good morning pea fo ile tapua inga le ekalesia katoliko Samoa Ruti Hill talenga ia lio voli tufunga ma le tausi ia natia liuliunga tali tau fali taulangi Robert Stewart tole foa ma le tausi ia lo minga good morning liu pea fo iono fia na uma mana ia ma le fionga ia sula daisi ma le nofualo ia e me se fo ile tatou fatalofa fapitoa mo le tatou sui tauva ia talenga ia sa mau le tinga ngai ono soli tamali itimani sa mau ma le tausi ma le aingali ia malo lava le soifua manuia le nei tae au malo fo ile ono sa ila talenga sa mau ia o le mea moni ia malos di ia le atua le nei ia so malo fo ile ono sa ia te o tamama tua ia me so pa anga mo sa mo vi ingo le atua wale o ta ua fo yo la tau suafa a o lo mafuta mai tatou polkalame nei i le agaga faaloalo faafeiloaʻi mo outou uma faafetai foʻi fiafia e avea le tatou pokalame matou ā tafaasolo tatou mafuta i pea i le aso ma le aso faafetai luga le matou apiofoliga faafetai tele le mafuta mai iā te outou tamā tinā matua ma se foʻi tupu mai o le atunuu i luga o le tatou apiofoliga faafetai foʻi le faafeiloaʻi fiafia mai nei i aso uma ma taeao uma ia muamua mai a kamaʻikiga lea ia tiosa faatonu ni umata good morning beautiful ainuu laua fioga tole afoa manuia le pokalame nei taeao tapuaʻiga ma le blue heart lagolagoina le tatou HRPP mai se le fioga le taʻitaʻisili ia malo lava le soifua i te o le tinā laʻititi Venisa Arieta tamapua faaita taeao manuia i laua fioga tole afoa ainuu God bless blue heart ia ai mai se foʻi le tapuaʻiga faafetaitele Venise Arieta tamapua faaita ia manuia foʻi lou aso pea foʻi vai o le alofa a le ifi mafuta mai pagopago manuia lou aso uso pea foʻi le uso ia faalua keaola good morning tausala ainuu pea le suga tole afoa faapea le suga insinia ia Mike aiga HRPP nei taeao fou manuia lava le pokalame alofa atu blue heart lagolagoina HRPP Angela Masoe good morning lua fioga tole afoa ainuu Mike manuia le pokalame nei taeao God bless mafuta mai melepone manuia foʻi lou aso vai o le alofa a le ifi taeao manuia lau fioga tutufasina tole afoa ma le fioga ia ainuu manuia tele pokalame nei aso manuia foʻi supporters uma le HRPP blue heart lagolago le HRPP faafetaitele lava manuia le aso o le aumatapuiti mai i saina i kapramata good morning ainuu tole afoa mai talofa malo Maleifua mai nei taeao matagofia i le lii malo le usu malo tautua malo soifua manuia faamanuia le atua i lau fioga God bless alofa tele atu blue heart ia maise o le tapuaʻiga faafetaitele ata
ata talamatavao patiole stawa ia wako heo fo ata I birth se ata ia manuia lo waso uso atalina ia manuia fo ingo vai na pitonu Reta Scanlon Nansen morning ain uta ya manuia God bless manuia po kalame fa aftaitele solo sului good morning ain uta le afo Mike maltato ainga mauto Samoa vi ingo le atua fa talo fatu Dr. Tula Epa ma le HRPP fa aftai le atua mo le neia so fo ina mo itatou manuia tatou po kalame alo fatu manuia fo ilo waso solo sului fa aftai tele tina matua ya se umalo fereti funga ma futa mai Alaska good morning Mount Samoa vi ingo le atua talofa fa talofa atu le suafa manu malo Yesu Keriso lua fionga tole afo ma in ufa pe fo I Mike vi ia le atua neita ya fo wa lo fatu mai ala fa I mai fa nunga ilona lofa malona ngalile ia vi ia le atua a ia fa manuia tele le atua tato pokalame mata ngofie neita ya God bless lofa tele atu tapua inga mese langlangoina o le HRPP e ala I Blue Heart Elisabeta ina maliele ngaoi so ifua manuia I lua fionga tole foa tau salon maota ai ainu ufa pele sunga ia Mike ia manuia le upu fola le malua le taiao le fo itaiao fo God bless ia o le tapua inga e me ke fea rua ia o faile whakalofa Isabela Yese si o alofa ta alofa lava I tamaita I o le maota ai ainu ua fionga ia tole foa le insinia ia Mike fa apele fai news Samoa atanoa al te sa ma le loa tupu mai e o Samoa so se tafa le nei tulangi o loa lala papa awai vi ia le atua so ifua maua ma le langi matafi fa aftai fo I nanga Mount Samoa vi ingo le atua fa manuia le pokalame e mai se o lana upu fola alo fa anga tele Blue Heart ia e mai se fo I o le fa angiangi o le tanga vai se tata watunuu so tu pesi vai ngalani ia male tapua inga fa aftai tele lava manuia fo ilo waso Isabela Yese Tio Lui good morning ainu matole fo fa apea Mike ma le Mount Samoa vi ingo le atua neita ya fo manuia le pokalame manuia fo ilo waso tio fa aftai tele o fai unga Yosua heni welese good morning taya manuia pokalame matangofie Kirisome se maya good morning beautiful faltua Blue Heart lango le HRPP fa aftaitele lava Kirisome se maya manuia fo ilo waso ia o heni ma welese ma fai unga ia o lo feo fo fotai lava la ua ilungo le tatou apio folinga no inga I folinga mai e ilo lesi sina lei Burton so ifua manuia maota vi inga manuia pokalame God bless Blue Heart e meisel tapua inga taitele la wafio ngal faletua sina lei manuia fo ilo waso kili le fale tala so ifua manuia tato pokalame neita ya fo manuia fo ilo waso kili pea fo I tuala maali I Marvin and Ann so ifua manuia ila fionga tole afua ainu good morning ia malo lava so ifua manuia pe fo ile fionga ia tuala Emilia Leota au kuso mafuta mai ta lofa ainu matole afua malo leusu manuia pokalame e me se fo ine ia so lo fatu ia manuia fo ilo waso lo fionga tuala pe fo ia ata alo ali good morning in lua fionga fa manuia le atua pokalame matangofia God bless you Mauta vi inga o le atua ia vi ia le atua fa aftai ata manuia fo ilo waso tifa fatia lofa Blue Heart lima matua ilunga fa ia fa pe fo ia le selau pasene le alofa le angalelei le fa ilonga le angalelei le alofa le atua mo tifa fatia lofa ma le ainga ia mese o le langolango ino le HRPP ia le li fa aftai le atua ile soifua maua pea e pa anga uma Mount Samoa vi ingo le atua a kenese malaitai vi ia le atua wa tatou aulia le nei aso fo fa talo fatu ya olua
ma lole ona sai ma le whaamaoni ha o lua tiute na tofia ai o lua ia tapua inga ia ai mai se foi blue heart lango le RPP tai tele lava akene se manuia foi lo waso se whanai a Brown whamanuia le atua ia o lua ai nuu matole a fua tai tele lava lofi tulona whaatalo whatu ai nuu pea le fionga ia tole a fua ai mai se le mamalo pokalame a toa malole on sa I malole fa malosi ia manuia le pokalame o le neiaso fa tai lofi tulona fa au mu elive so I fua manuia la fionga te pa fa sina tole fua la fionga ai nu fa pe fo I Mike malole usu malole on sa I fa malole tau tua tunu fa manuia le atua manuia tele le pokalame nei taiao blue heart tele o le tapua inga se lau pasene tele ia vi ia le atua fa aftai fa au mu elive pe fo I opetai nai so I fua manuia la fionga matangofia le pokalame ma futa atu fale fa au lele ye sa au lele optaia e au lele ia fa ia fa tai tele ma futa mama mai te o I la fionga e sera ma lor so I fua manuia langi mai I la fionga tole fua tau sala ai nu Mike ma atanoa so I fua manuia le fa funga anga Samoa so se tafo nei la langi fa talo fatu tai sili doctor tu le epa sa ilele maliele nga oi male vaenga fa fai male vaenga fa fai manuia le ale HRPP manuia le maluta ya Mount Samoa vi ingole atua lo fatu la sunga ai nu male no fualo manuia le nei yaso na mula ulu ti umaru li ufau e sera male ainga fa tele lava ya te oe tuangane manuia fo ile aso Sam Sarah Mutalo Blue Heart tele lango le HRPP Siaki walesi morning sister ya manuia fo ilo waso Siaki lo fatele at fo Jason Matavai so ifua manuia le angalelei o le atua God bless ya sao lelei ya Jason ya manuia fo ilo waso Siaki welese fa aftai mo tapua inga Petaya nai HRPP Blue Heart se lau pasene ia le atua taile lango ia fionga tai sili ia mesfo idvaeng fa fai puipuia ia tau tangata Samoa tai lava tatu autostusi mafuta mai fo nei tai au ia ol matu autostusi le mafuta mai lo fionga tapa fa sina tole fo a ole nganga fa alo fia fa feilo ai fo I lo fionga a ole sausta to vi inga ole atua ma lole ala usu lo fionga le tuia ana ave au malanga tama fa sau le tu malo le na tu ina tu ia o tonu mai pe ia ole te fa ululunga le ainga malosi talainga le la ulo le tau lau neu ia presidente ole kalesia katoliko Samoa ruti hio nei le autostusio pule anga fa katoliko Samoa paramata ma no lava le soifua maua nei tai au foto le fo Malo for soifua malang manuia in u nei tai au fo mai de tua ia o tatou o tangata fo fa fo wina pe i tatou mo tatou langona mai yaso uma lava nei soifuanga tatou te fiala mai pa manatu ia i tatou lo soifua le tatou li faolo Yesu Kiriso le nganga maulunga lava in u lewa e fatal fa mi lava tatou vasenga nei tai au io te fia pa ia te fo le matu vasenga de nganga pa alo nei tai au le sunga ia lilo foto manu soifua manuia e tai au tole foi lo fiona tapa pasini tau sala me se foi le uso ya Mike nisinia a me se foi tato pokalame masani palo so foi manlange mamiti Edwards good morning everyone man ye tato pokalame tai miti ai kangi lava si kamo la oli ua bakanga Samoa ya la kombe pio mo ile miti Edwards fa te lava Lilo foto manu fa filat foi fiona te silia Dr. Tule Epa sa lele malira ngoi mana HPP panga umar tatu maftanga nei tai au tulia moli do fiona de palitua malolo patalo fatu lo fiona tole forta sala me se foi sunga ya Mike a me se foi tatu pokalame masani pulasi mawala lo fiona palitua pulasi ta manuia moto sa mobi ingole tua talo falava tole forta sala indu ata tanoa te sa me se Mike a me se foi tato matua falanganga manuia lava le upu falanganga nei yaso pa te tele lava lo fiona falitua
Pulasi le ana mo le whamunianga. Paula Banks, whatalofa te lopionga te pau whasini tole foa, whapea foa ein Mike, ia manuia lava pokalame ni yaso, whapea nā foa na whamanuia mai foi paula si upu po se mafofonga palanganga ni tai au, whapea tere lava, whapea nā foa ia Julia Moli. Solomona, ta alofa le moto Samoa vi ingo le tu e lau fionga tole foa sunga ein Professor Afualo, ia me se foa le fionga te teisini panga lava tātou mafutanga, masani, whaftaitele, lava Solomona, manuia pinga luenga nei aso, ia te oetama, Julia Moni, watalo whatfoia Dr. Tule Epa, mo le HRPP, Baby Fretting lo vai tu iai vi ia, le ua mawale nei aso fau, whilo i fo i mo le fionga ia tole fua mai nu, whapea Mike, ia whaunia lawa fionga mo le upu, mo le tai au, mo le pokalame, whaftaitele lava Baby, toa lima, pope, o te whaatalofa atu ma le whaarolo fionga tapau pasino tole fua ma tau sala inu ma le sunga ia Mike tole fua ua vaise iunga mafutanga mafuta atu i mafuanga wha le ainga ma lor soifua ma lor for tautua whaptaitele lava toa lima pope ia whaptaitele whaatasi mai alfa tele atu i le tina ia whaanoa ia whapea foi ia matou ia peta swenki lea o ata aloa lii e atoa nei lona 5,000 whamolpe mwhauna usu mai le pese asu whanau whamanuia lea tua le pokalame le misi le mata atu i o le peta O ele swafa peta. ia peta swenki le ia se te miusu atu le pese peta Miti Edwards whapena foi ia le matu vasenga la le mulmuli mai lava ia tau iai le ati ma lor soifua manuia tole foa fa pe ai nu le neta matango fie e fa pena fie ati oe le tama na tau iai le ati fa tele lava mantua pese o tali itapiango e se le o capiango le alo le ato ina le ia o le matu vasenga na ai nu au das fangau le peta ia pe mon manu tausu E o malo foi manu tai au ia ko mai foi le lo piango toi dali. Oi, e toi asi me ala la vai anu dungo ia. O makangale e lo piango. Oi, so de. E lo piango o le leo ai nu. Ia e fa wheroa ia toi foi, ma futa mai foi ia. Home care caretaker, Petarika Fidisi, fa taitele lava, and my best, Josa Leao, vi ia le atua, ma lo fa mau, fa taile ma futa mai, pe foi Arieta sa fiu, vi ia le ali, ruta lua manu, fa taile ma futa mai, pe foi sungalu leota, sa moto o amatayo, ia mato o tusi mai le umfai ona, toi ma futa mai nei tai au to le fua, tatono ala tato wolo se vi ingo le atua, tato te wheloa i ai, pia foi tai dua whale mana, ia tato wheloa i ai nei tai au, matango fie, ia au whasa uni mai foi malu tai au, pe ona masani ai, Mike.
Tupu se whaapia mai a le upu. E whaanofo tupu i se whatamo i le au mana. Ora le ala i funa la au matala. Ia whaa e ina le upu, liu tino tanata. Te se funu mare fami no te ona tale o le tūlai walu i sini au se talia. Te le foa manuia le malu tai au. Whaftai tele lava in mo le manoa, tātou pokara masani fo, tātou malu whale nganga le tai au di ino le tua, i o tātou whanongonongo le upu, i o sili atu mne lua afe tausanga o tātou whanongonongo le upu. O le tūlanga nei aso in le aso su ono nei o mati, lua afe lua sun martolu, o tātou pokalamini nei, o mawhawhala vela ofu le ofu ainu. Mawhawhala ofu le e whai mai ia video a tangata nei. O fia ia, e o tangono le suila ula nei aso, whapea. E la suila ula wa te leo whai mai fole o shot video. O le mea te fia, o le fia e whai le video te tau talai, i lunga le fianga pa ia le tua. Ia atonu whena le malama le tunu ia wala lato whai ai. Ia ai lesi mai ai, tanu leo suila ula si o titilo whena pa le senga lisa wata le sa wendei. I le vatunga le upu moni ma whamaoni. Ia ai, panga fole tia apolo, e le tu mamaina fole fia fole tia apolo, ia whanga o lato tangata i me wha tia apolo. Leso na nei, pero tau la sono mati lua fedu sumatolu. O le tatoru talala, leli e, wausu stai mai te moni ya te imatou, ona o lou swafa. Amen. Ia, ia, pataula le ofulele le a. Pataula matalia fo e tato maru whananganga. Mo tatou, o tangata lo savali i le ala le wha moe. O le ala wha moe le tatou savali, o le fina wina o le amia tono o le tua. I te tono si o tatou atunu pele Samoa, e ala de tulanga lo tula mei. Nei dena te nofuai, a whamele le tala nei taia mo tatou. Leli i e, wausu si tai mai te moni ya te imatou, ona o lou swafa.
ona o lou suafa. O tata tusi fai tau lai ni mo mai le luka e se fulu, o lona fai upa suma fitu, whaangata mai i le lua se fulu, mo le ni upe fai na funga ina le fionga pa ia le atua. Wa toe fo i mai le to atino ngā fulu ma le oli oli, wa faa pia mai. Lea li ie, wa usi usi ta i mai te moni ya te i mātou, ona o lo suafa. Wa fetala i atu o ia ya te i lātou, na o loa sa tani wa pa u mai le langi pei o le wila. Fa auta o te foa i a te o tou le pule soli ai ngata ma akarava, ma le malosi uma o le fili, e le ai lava se mea e le anga ai o tou, ai peitai, aua tau te oli oli i le nei mea, ina ua usi usi ta i mai nganga ia te o tou, a ia o tou oli oli, ona ua tuusia o tou ingoa i le langi. Le fai pui luas fulu ai peitai, aua tau te oli oli i le nei mea, ina ua usi usi ta i nganga ia te o tou, a ia oli oli ona ua tuusia o tou ingoa i le langi. O tata manatu a waula, ia tuusia lo ingoa i le langi. Ia tuusia lo ingoa i le langi. O le fai pa suma le fitu, ua toe fo i mai le toa fitu nga fulu ma le oli oli. Ua faa pia mai, le li ie, ua usi sta i mai te moni ia te i mātou, ona o lou suafa. Whaafonga, lea li ie, wa usi sta i mai te moni ia te i mātou, ona o lou suafa. Nā wina atu e Jesu le toa fitu ngā furu pe fitus furu, e tā lai le mālo le atua, e ala le wha mālo lo ino tangata e iai mai. O tangata tā waso, o e longo noa, o e pipili, wha pia tangata wa iai nganga le anga po te moni. Ua fo i mai le toa fitu ngā fulu ma le tala fia fia ia Jesu. Whapea mai lea li ie. Wa usu si ta i mai te moni ia te i mātou, ona o lou suafa. Iae, ma nea tana na mai na i tangata ne, toa fitu fulu. O le mea sa lātou whaia, ma lātou wawa ai iai, ina ua usu si ta i te moni ia te lātou, o se mea sa tau mate. Lātou te le i mauti noa foi e tupu. Peitai ina ua tupu na lātou mauti noa ai matari tonu o le wha mao ninga lea o le mana ma le pule au au o le swafa o lo tātou alii o Jesu Keriso. O foi ma le tala fia fia, o toe foi mai ma le toa fitu ngā fulu ma le oli oli, ua whaapea mai, lea li ie, wa usi stai mai te moni a te mātou ona o lou swafa. O lei se mea ngata mai ai le oli oli le toa fitu ngā fulu. Ina ua tau atu, ia malau atu le wha moe moe, ua matua wha malia ina, ma wha fia fia ina o lātou loto i le oli oli. Ina ua mawhai na lātou tutuli e se ina te moni. Pau lea o le tu na tu la iai le vaai o lātou nei wha pei, wa lātou man malo se tausi nyonga whengata. O manatu na sai hai lātou, wa fia fia, o manu malo mai se mea whengata le lātou le vaai. Na sila sila ma le toa iai Jesu le tūlanga lea, mana ia tali atu i le nganga fia fia. Ioe, whauta, i le whai upu la e se fulu malvado, wa feta lai atu o ia te i lātou. Na owi loa sa tani wa pa u mai le langi e peyo le wila, o sanuanga lea Jesu. Na owi loa sa tani wa pa u mai le langi e peyo le wila. O le winga o le tali Jesu, na i loa masila fia le le Jesu, mea uma na tutupu a o wha ngā solo ngā renga wha a malo loa toa fitu se fulu fitu le nei. Fitu toa fitu se fulu. E o lava i le tuua po leo ese ato te moni mai tangata sa lātou rutinuina. Masalo sa ngalo ia i lātou nei e iai Jesu i me uma. Ioe, pēr fitalai ngā Jesu fuina leo mea iai se toa tasi, po se toa lua i lo ungo te iai fuai. Ai wa ngalo le vaenga le aleo mai whamatala mai ia Jesu. E sila fia Jesu mea uma o lo tutupu i le lalolangi. Ina wa sila atu Jesu
o si lima nganga leanga, mau ese atu mai tangata sa la tolu tino, ai inga venga le toa fitu na furu. O le amatanga na mautino ai e Yesu, wo o mai i unga o satani. O le tuua la e nganga leanga po te moni o tangata na la tolu ulu tino ina. O le taimi fole na matapongi ai ma satani, ma pa ui foloa mai le langi e pei o se wila. Ai sea, a wafoi e le mawhai e lona malosi le malosi sili ese o le atua. Ua pa ui fo satani o wa le o toi iai ni o na so, po o sana au tau. O nua toe foi umalava tangata ia Yesu ina ua faa malo lo le toa fitu nga fulu. Ua pa ui fo satani. Ona ua malama mauti noe tangata lona tau faa sese, pepelo, ma le tau faa balea. O le pule na tu ina atu e Yesu e tutule se ai te moni lona suafa o Yesu Keliso. O le fai upa sumalaiva, fai mai fauta. O te fuai a te o tau le pule e soli ai ngata ma akarava. Male malosi uma o le fili. E le ai lava se mea e le anga ai o tau. O le pule na tu ina atu Yesu i le tua fitunga fulu e tuli ese ai te moni i lona suafa o Yesu. O le pule na toe tu ina e Yesu ia te ilatou te soli ai ngata ma aka rava. O ngata ma aka rava o ta ngata po wo ia satani. O loo sara lau solo le lalangi i nuu malalafanga i whaalapo te potonga e ka lesia ma so se maftanga la tau ti te atu i le folofoleina o le finangalo po le malo le atua. O le matua tele ai nei sini au se talia. Tele i Samoa, i ai foi nisi o lo i New Zealand, pa pia foi Amerika, i a ngata ma akarawa Samoa. Lo la tau tama fai e tineia ma vavao pe whaamuta le folofoleina atu le malo le langi. Mo i la tau la e leo o fefefe e folofola atu, ma lango ina le ami o tono le atua, po le malo le langi, whaapeo le mota Samoa vi ingo le atua. Fai mai le vaenga muli o le fai pasumu le iwa, e le ai lava se mea le anga ai o tau. Ai sia, a wā ua au mai a te i tātou le pule. A wā ua au mai a te i tātou le pule, po le authority. Tātou te soli palaina ai ngata ma akarawa whāpei o le aula lafi i ai le toa o la pile sa la lausol ma me pelo. Ma le toa tele le au whasi i e whiwai solo. Whiwai solo ma loto ti ngā ma le lama ma le parapala o ma fofonga. Ai meisi ai o lo haa pea i le tui ma wha atau matatau mai i a fionga pa ia le atua o lo o moli atu le maru tai au. Fai pea pe a fai e te leta le tonu ma e wha fio la vale le atua. Ni si meu iai. Fai pea si au a mi o lo. Lau te e mai le upu folo le fionga pa ia le atua. I le fai upu lai duas fulu, pei tai au aua to te oli le nei mea. Ina wau sistai a nganga ia te eto, ai ia oli o na watu sia o tau ngoa i le langi. Lona winga o le whetalaina Yesu, e le whapea ua mawhai e tangata nei e toa fitu se fulu o na tutuli e se ina te moni, o na lātou whapea i folea ua whao laina i mātou. Ele ai. E le whapea ua pau ifo sātani mai le langi o na manatu wha mawalunga ai lea ma oli ua whao laina i lātou. Ele ai. Ele whenangalo moni Yesu e sili lou oli pe a whai ua e mauti noa ua whao laina oe. Nai le oli e te maua mai i le tutuli e se ina o te moni. O le oli le tangata kerisiana moni e leo o le wha mua o le wha ato i laloina le maalosio satani malana pule yo tātou tangata ai o le mauti noa po o le mea moni lava e ao na mauti noa e le tangata o le atua e ana i tātou. Mena i e tātou mana le iai. Maua matua langa tatau o na taitaina o tātou tangata i le atua i yaso uma o na tātou oli lea ma le ola e whawawau. Whai asi nā whenumi o le panorea, ai malama le lei,
le winga moni o lo tau whamatala mai le whiong pa ia le atua ia i tātou le upo le ri ia tātou malamna mai tātou. O le whaaloaina le nā o le tangata, o le ola e whaavavau, o le le nā o lo whetalai a Iesu le toa fitunga furu lea na ia awina e tā lai le malo le langi. A le taita ina i tātou e le ri, e le ai sa tātou whaotanga e mua. Ia e, tā ua tele, le taita inga le li ia i tātou. Whai mai le tusi a māteio e fitu o lona whai upo e lusu manua whaangata me lusu mai tolu. E toa tele la tau te whai mai a tiau i lea aso. Lea li e, mātou te lei perfeta ane ea i lowi ngoa. O lowi ngoa foi na mātou tu lia ai te moni. O lowi ngoa foi na mātou whai ei vāvenga te tele. O na o tau tino atu, ai lea ia te i lātou, o te lei loa lava o tō. Whanonga tari Iesu, i tangata ia. Ioi, ese le tā ua o fionga pa ia lea tu. I tātou malama lama le tari le Iesu, o te lei loa lava o tō. I nao ese ia o tō ia tia. O tō e whai a mio leanga. O tangata sā le fia ta ina e le tuo la tō o langa. Manea na, whangata i le whaapula i nā tili ne nā tātou tusi whaitau. A o le whesili mo i tātou Samoa. Lea se le sona po sia o onga tāua ma le lei mo i tātou me tātou ma luta ea po le tusi whaitau foi. Ai mese lava le whainga malo soli whaavai to e soli tu la fono o loo whaapolonge nei nei a tātou ma si o tātou atunu i whainga pio pio ma le soli tu la fono. O awala lo pulea ma taitai nei nei si o tātou atunu o ala o le poliuli po le pongisa. O le ai ma le malam lama o le tua o susuru mai ai. O awala o sātani o le pepelo, o le tau whasese, ma le tau whavalea, e ala le soli pala o tulafono, e whai mai, le mautinoa, mea latou te whai o mea sese. O le tala le awina atu Iesu o le toa fitu se fulu, e tutuli te moni mai tangata sa latou rutinuina, o le tala i le wha sa lo toina mai o tangata mai le whainga sa wāti Apolo. O le tala nā. Pa sa loto mai tātou le whainga ti Apolo. Wa ulu ti Apolo i tangata. O anganga le anga sa utuni i tangata sa latou matua wha tau ngā ina. Whāti ngā ina me le tupu nei. Whainga ti Apolo ma wha apolonga nei tangata. Ai mese ai latou avesea o lo latou sa lotonga. E o sarutonga o tangata wawe ese le ti Apolo. Io e. Ua matua whaafale pui pui a nganga leanga nei tangata i mea tau leo langa, po mea tau leo langa wha Samoa. I le to e whaalo aloa ni whamatalanga wa o tonu le taimi o na tusi le ngana whaingofia le mea o le a o le whasa. O le whainga malo o le whasa, o le whainga malo ale pongi sa. O le whainga māloa sātani mai lava i la matanga i le fōwale ina ma le besia wha mālosi o le taitaina le māloa mai le HRPP. O le taitaina ma le puleina o Samoa le whainga māloa fia me ma la auni mpāli ma spau iwa sumai whai pule le wha sātiu ma le whamsinonga maurunga wha pēr le ao le tātou māloa. Taitai le whakasā ma taitai le kākoriko. Ma e lango le wha e sori wha vai to e soli tu la fon. Whaola ola o tātou mawhawhau, to tonu le tātou whinaunga o lo whai nei, o le whainga mālo wa taita ina a nganga le mama. Po a nganga leanga, wan mafuanga tonu lava le nana o tau fia pule ai Samoa on o le loto leanga, po le nganga leanga. Le o tau whātawa ngā, o tau whāti ngā ina, mo tua ma fatia ile tunu le tanga tar soifuanga menanto mana oai ti Apolo o tau fa polonga ma fa pui la ngona ma sa lo tonga tangata ia la tau ai atau ai mesi le taita ina ma lo le tua man tua foi Samoa tu sa malefits sul pasene tangata palota la tau te lango ina le HRPP ma salo o nei i le varse fulu le varusu malima pasene o tangata o la tau lango ina le ami o tono le tua po le HRPP
La la me wa tupu le whainga malo le fast, le whainga malo lo la tau whaafale pui puina Samoa mon tangata I whainga pungi sa mane le sao. O whea le whātua le tua Samoa watasi. Fua fua. O whea o iai le whātua le tua Samoa watasi. O whea o iai le wholau ma le whātua. O whea o iai. Na o mea whaafo linga lava ma mea pepelo ia whawhanga I la uri Samoa. Le ai masana whasi yami o tono le atua tau manua mai I le neiwhai ngā malo. Samoa, o tātou o tangata ua taita ina le anganga leanga. O le tali mai lunga tusa ai mo le tusi whaitau. Na owi loa sa tani ua pa ua mai le langi pei o le wila. Samoa, ma le fitus 4% o tangata na lātou palota le HRPP fitus 4 fo I tangata na awina Yesu tutuli ese anganga leanga ua ulu I tangata mwhase ma whawhau tangata ala I pepelo ma wholfolanga le ma whai na whātau no. Ua pa ua mai, pa ua palasi mai sātani o no o palasi mai ma sātani ma ona so o mai le langa. Ia. Leo tātou wa ai le sala tasi le wa iai. O le tala fia le nā mo I tātou Samoa ma le fitu% o tātou lea na pālota mo le HRPP whaafewhea o na tātou I loa ua whaia ina pa ua whaatou I laloina le atua sātani mo Samoa. Whaafewhea na tātou I loa nā mea. A o lea na mua lava pa mai ma pasasa I lalo le papātua o sātiu ma ana whamsinonga sinia iei vui le sā rapi ina ua tātou manu mālo le 10%. Ana. Le teimin tātou manu mālo le 10% o nufo ta mai tai. O loo mai e se whi au tāua mo I tātou. Ai wha lea ngai nai, mato e se nufo le whiunga I ato mata nora, ka lofa I ato mata. To e se le nufo mai tono le palimene. Ia ta au I ai la, e whai se whai unga pio. Ma le fia tama sifi le nei o tangata nei o sātiu, ma ana whai unga. Wa mata ngā ai le whiunga I ato mata. Ia haisi mau a noa, o lo sapsapai ai le tātou taratununga ua pa mai sātani. O haisi me tātou te loa ai, ua pa mai sātani me le langi peo le wila. A lea ele ai lava se vā o le pa mai o sātiu lalo, ma ana whamsinonga sinia, ai tū lai loa ma le palemia o fia mena au mi luma o le whamsinonga. O le tasi nā pa o sātani. Le ngata le whaamana malama ma le whamsino pālangi, le whiunga ia sātiu mana whai unga pio. A le voi watu ia fia me luma o le whamsinonga. O whaailoilo pa whailonga nā o le palasi po le malepe o le whainga malo o le fast, o le ao o iai. Wo o mai le taimi o le malei o le fast, o lea o le atu lai foi ma le sunga ia lauli I luma o le whamsinonga, watoru ai. E whaape nā fo le whonga whetalai iwa sumar whawa whai. Ta ngai nātou Samoa I le tūlanga mata ngā wo o iai le fast. Wa tū luma o le whamsinonga. O le talitanunga o le maota Samoa vi inga le tua, e le toe foi se le lei le whainga marone nei leanga o tangata ua whaatau asoina le malosi o le tupe ma le leanga o le loto. Wa sili le tāua o le tupe le minsta o tupe. Tatou whaafonga ma le minsta o tupe. Le lea lofa, po le ola, ma toa lea lofa le ola o nei tangata. O saunoanga ia na saunoa ai, lau saunoanga ia. Aua ne e toe au maia ni masini wha matoto leanga e alu ai tupe. Whaatasi ai molo tua a, whaatasi e foi molo ta ua te tele, toe ma naia foi le whale pui. Oni saunoanga e ese le papau malele ai o se atamai o iai. I lau susunga ni minstau tupe. O tangata sa e tā ua I lau saunoanga, o tangata mamai, ma tangata loo I le whale pui. O tangata nā o loo I le whata o Yesu I le teimi lava. Ioi, tangata ia wa e saunoa ai, o tangata mamai ma tangata whale pui. O lea fisi e Yesu I teimi
o tangata mamai. A lea wa e sau noa i ai mo manatu. O lo a fia Yesu ma whaatalitali mo oe e te asi atu i ai ma whawhanga ina ia toe maua lo lato ma losi ma leola. O tangata o mai ia na e sau noa i rau fionga ni mistau tupe. O tangata na e whaatalitali ma me Yesu le te me te ratu ai ma se waa whaola. Mea na au ina i tātou e te tātou ali. A lea wa ta lafo ai o whamatananga ma mafa. Ka lo whai le fionga pa ia lea tua. Tā lo whai a Yesu malantara lei. A whai e te lei whai tau i le whata oto Yesu e winga i le tu ese se ino ma moe ma oti. Ia ua whautuina nei oe e le maoto Samoa inga le tua ina ia e whai tau le lei ai. A wā o whesili nā o le whesili ngi ai oe e lau whaamsinonga muni muni e loa ai le tu e te anga i ai. O le whaanonoanga tele lea wa iai nei e pei lava o mautinoa e le to i ai se isi o whaamsinonga e toe whaia. Ona ua fofonga wa wha fofonga le li i lausaunanga e te le fia e whaola tangata mamai. E o loo i le whaipui pui. E ala i lo manao ia awane i toi whatauina mai ni masini i wha mama toto a e tuu wai pēa tangata e whioti. Ia malousi le fia, i le fōu ia sa mole nā mea. Na whai fo i e fia me e ala i lo na au mai o le COVID sumule iwa, o mea whina na whai e fia me. Au mai le COVID sumule iwa ma mari li wai le toa tele o tangata. E le fōu la. E tau na wha manatu atu saunoanga, lo whaafonga ai le mamalu o le atunu. Ia o le tua lalo mo lausunga ma whau mo mua na e saunoa ai lea. Wau au saunoanga ia na e saunoa ai, ana e nufo lama mbaba ai i atau nei tupi ai au e te saunoa, se manu e le loa tangata le matua vai lava o siau fu i sunga. Me le Samoa, ia le nganga nei, le nganga lava na o le iei nei, o le iei nei le tātou fast, na o ia lava malona ainga ia ola, ai auane i ola isi tangata. Tātou maru na mune te au lava lea. To e whauwina le tātou maru tai au, i le astona i nei, pe au lea tu le lofa mnanga lea lea tua. E manuia lava nei yasu, pa marurua tu foi se upu, ia, ua mamoli e tuai le fionga pa ia lea tua, ia, tau ia na au ngā, le whangia le nganga pa ia lea tua, ia, ngai oinu na nganga, pa penana whaalawe te leina na upu, ia ola ai Samoa. Pa tainu mo le panoa, manuia lava nei yasu. Malo, tai lawa fionga ta pau whaasina tole e fōa, mo le malu tai au, a wad whaafonga anga le malu le tunu. Ia, mana ia fō in malu tai au, mo tatou malava. Ai a se si le au ngā, ia in malu tai au. Ai matua whapitoa, mo le whainga malolo ia nei. Ia le anga o lātou taita ia sa tātou malo. I le nei vai tā, o le soifuanga o lo iai, ia. Mana ia alfa alongo mausita ia fiong pa ia le atua. Ia ai le anga alfa malo to le fo. Na o fa alongo longo fo i mata. I le fa malo longa. Sauninga fa malo longa le fo i apostolo. Fa malo longa la mo tangata ma. Pe la fo i ona mita ai le to ofitus furu le na awina atua Yesu e fa malo longa. Ia. Wa malo longa i ma wo ese te mot. Fa pena la fa malo longa le na over ai fo i tas fo i apostolo lungol TV. Ia vi ia fo i le atua. Tele fo i apostolo lo mawane me alofa mai le atua. Fa malo lo ai ngase o o lo maftia ngase. Mai se fo i da to wo lu tino ina te moni. Na o mata le to le fo fa malo longa fa Samoa. A o le fai fa malo longa o le palang. Ia, na mata le watu i luma wa fo ini le lai wo tautala mai ale le fai fa malo longa le apostolo ia
ma tu atu le mu le finangalo o le tangata ia i le atua tu sa o le finangalo o le tangata i le atua ina ia maua le whaamalolonga ai ai ala tole fua le tamaitintiti na tamaiteine na wakangi kangi a wewe tole fua se pe ia la kangi wa faali I fo ilele ese malitangi le tangata le na te fia maua le whaamalolonga le na te fia maua le whaamalolonga fia malololo na ngase po uma ngase ale tangi le la ititi le se tole fua wa pe o kangi ko la faali ia wa pa I lalo ia o le mea watupu wa alu uma ia ima fau o nei tangata nei e tutu e fia maua le pa mai o whaamalolonga ia lātou fia whaamanuia ina o lātou anga o la a mai loa lava I lalo male whai whaamalolonga whai mai whaamalolonga be silent in the name of Jesus be silent in the name of Jesus whapia ngāfo I la lātou ia e nofo mtipi tatou ata that be silent in the name of Jesus I le winga le mane whai ainu pe o le atare nei o ngā ruwenga ia whai ia whai mo le ali ofa mo le ali ia teita ina o e le ali matau lia la e le pina sele whiong pa ia le tu la pa sa o le whaamalolonga ia ma whai uma me uma ale nganga nei aso po tusi lo wingoa po tusi lo wingoa pe la me le whai nei o le whaatua e le tua Samoa le o whaasese tangata ma fall in love I tangata me o le pākide o le whaatua e le tua Samoa e le o tusiera le ngō kama I lang pe o le winga na o le e roto o le whiong pa ia le tua o le awa whiana tusi to le fua pe a wo o nei tangata whaamamata to mana ia o le saunoanga le whionga le teita isili na to le fua ua over ai fo ia I le tūlanga lea whawhetai lava I Samoa whionga te fo teita isili mai sele whai ngā māloa le HRPP I le mawhai o na whaatu se whale mai whaapea I Samoa mo tangata I fia maua le wana wa ai ia ina walu aven mato fai fe auta le foi a so I fua foi e whaamamano na to le foi ese le atu ese fonga fale lunga ia inei atu nu e tele tope ai vi ia le atu wa te whanongo atu o la ua tele masini I Samoa ia le hale mea kao fia I fua admingis kao o tupe ia masini mianga kupe mo le avatu masini e tele tangata to le foi a wa pe tonu e pe fa le pe mai fa I le lima e tu na pe no le whionga te te sidi tu e se la tu ta vale ia mista na van pale mia fa lona sa ma le almano na va le pale mia fa lona sa ai mai la ta vale na so ni fa ta menis masin mai fa ta menis masin mo tulanga le mena le tau fa nanga le sa no ai o tu sa mo fa malonga o fa malonga ia praise the Lord e ia ma sia fa hina o fa malonga a pena nganga fina le po tu si langa la me nei fo lau ma le tua fa tu le tua sa mo tasi le ale wingo na me o tala inga e fa se e tangata ala wa e mo foleta ele o tu si no na tangata I mo se ile langi le fai mele fionga pa ele au te mita aia oli pe tusi lo ngol lang amen ia mai se vi ingo le atua tatou te talangi ai fo ila le vi ingo le atua le nei tai au ia me se titilo I fua o ia te oi po wa tusi lo ngoa I le apio le ola ia pe o le malu tai au I le nei tai au vi ia le atua Wa pupula le sa le va
Luasfulu ma le 2 minute ua te ai nei le tu lai valuisini au sitania. Ia a so ta ia tfo ile ata noa te Samoa. Ia ai faili nei ia vanoa e moli atua i fo io whaamanianga mai le maot Samoa vi ingo le atua mana paanga ile atua io le 5 tausanga o ata aloali ia po peta swenki le ana so ta mai ata aloali ia manuia tele le 5 tausanga o lo soifua ia o le fo iwa wa e yai o le sifoi level o le soifua nga whaatangata soifua lea wa atolo 5 ia whaatai le alofa le atua nā tausanga i tere na ia taitai mai ai oe mai le tama mea lea la ua atoa nei 5 tausanga o le anga lelei o le atua mo oe sanga whamanuia le atua whaopopo ni tausanga stele soifuai wa fo tausinga o whanau a inga ka le sia ho ala putonga ia mai se so senu ia o lo mafuta ai ma tausi ai ma fai ai le tautua fale a inga tautua fale karesia ia ma le tautua tunu ia i nei fo ilano langi ia lo fatele atu mo Samoa vingo le tua mana pa anga uma mo oe lo waso fia nei aso to le fo ne pe so tai mele ata no te sa ia na ata aloali atona na 5 ai no ia te loa o fitfulu le tatu tano nei ia fitfulu ale i sabla le pese isa i fatalo fa mo atu le ata no te sa pe a fai o mo maua mai nga fa alo fa feilo ia tu le ata no te sa ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fo ma lo le fo lau i langi ma lo fo i le tautu atu no ma lo on sa ia e papena fo yo no fatalo fatu le vaenga le tai au lau sunga no u ia papena fo i lau fionga to le fo ma le sunga ia mai ia vi ele lo fo le tu o tato filo i foi ia i lunga o le porkalame le nei o le moto sa movi o le tua ile nei fo i tai au fo te fatalo fatu fo i pa ia ma lunga o tato o tunu i so se tafo le nei le lorangi lo e mau mai ai fa sala lunga le mau to Samoa vi ngole tua ka ila to lo i lunga i penga tra i langi le YouTube ma le app yo foringa ia ma to te vi e fo i le tua le nei tai au ma fai ona tatu to e fita pai foi ia i lunga o le tatu por kalame ma lo le soifua langi e mama ai no to le foi le nei vai ngole tai au ia tatu tau fai fa malo le alofa ma le anga le leo le atua lau fionga le ata noa te sa ia ona talua i foi ia le foa mai le mana onga fa aptoa ia o le aso soifua o ata alo ali ua 5 tausanga o lona soifua ia o le asa mana o mai se yusu atu pese lona aso soifua ia o le ala fata alo fatua ia tato usu fa atasi le pese o le aso soifua o ata alo ali ia po peta suenki tato te fia fa atasi ai la fionga le ata noa te sape atu sama lo fina ngalo ia o le lei tai la telefone Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Atta. Happy birthday to you. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Atta. Pa manuia le atua. manuia tele lo wasa soifua ata maua nisi tausanga stele mo lo soifua i telefone tele ropo ata le savala au
Ia savea. Wa fai mai le tinale sa vala. Savea. O ata. De ai la. O te le ke fa pesa veo ka ko se kia kia. A marua te rau a fionga po na sunga savea. Le ai ese ata le ma to te pese to ne tai au. Mai. Ia mai se ni inga le atua mo le tua ia lo fa anga mo ata. Ia on tato tala noa loa lea ma le ata noa te sa.
Toi luas fulu ma le fitu minute o Natale o le itulai vai sini au se talia ia ata alo ali ia o lo faanga na mo lo waso soifua ia ai me se fo ine mamado le atunu na soifua mai le ne iaso aso se fulu ono mati manuia tele o to waso soifua taluai ele o to tele stato taimi o toe ia ona o le ngaduenga fo ia to le foa ia ai la wafionga ile ata noa le tele sa Crichton ia o te tonu ia o le o fai la a matamea atu tato mta upu lea tato te tala noa ile nei tai au ia ona amai ile matato tala fou ia ona ua oso fo ile tato aso fa na le valia ia watele ai tato taimi watu ai se me o iai o le taimi lava e pule ia tato ia i fainga o tato por kalami ia mes fo il family ina o fa fonga mai o tato watu no ai ata no te sape fo ila wa fionga te pa fa sina to le foa taluai o le fa se ina pe o le faitau ma le sila fia le mamalo le atunu i le suafa le o le lauli le madieto enu ko se ka o le lauli le madieto e ia la no la ngona la wa fionga le ata no te safa pe fo ia le fionga te pa fa sina ia to le fo o le ata tala mai ni lo finangalo a fa ia le ni lo finangalo la tala mai fa sa o ina o le ngole ma le Maleifua ia o le fa matala ina lo ia le anga fa ngata ile mali to ne ai o le mea le ata no tatam ta upuna mo ne ta yao tala mai ai fo to fa ila fionga le ata no te sa ava tu mo mo la ila fionga ata no te sa po le aso finangalo le la uli le al mali to le be vesi ne la lang ma fa se ina i le fa fonga anga le malo le tunu ma ya faftaya anu ile tulanga le faftaya ile tulanga le wale sa manino fo il tono le parlemento fo le tato tunu o le suafa ia o la uli o le suafa ia o la uli ele se la uli o le malieto ia peita ia ne o le la o va ine o nisi o fa o nga pe ile la uli o le malieto o nisi na o la uli na o la ulia ai o uia o te muri ta ia uia i mea fo ile le wa fa ma wina ma tustusia le lei i mea na fa ma wina ma tustusia le lei fa pela va o le la uli o le na la ta to te alwai awai le ta tau fo ile le stangata na ngofa mo ko fa o popo se si mea ele ia lo ia o le mela na fo ile o lo te ta ma wa uia aga pela va o la uli le na le stala ia tau ana fa o nga pe ia le la uli o le me mo in la me sa o me manino wa le fa ma fa pe nga le pe ko la ku vo ile le le skala lo so ai la ku se ile si fa o popo fo ile si mo pela na o stol tongo ia o le a fo o le mo mo le mele o le stala ina mo fo ile o le swa ia wa tele nei fa matalanga fa pe ia ngo mai ala ma ko ku malo ka u le mai ia o ko o le a fo o le la uli o le malieto ia al pala velave i te pala lei o ile palme ia o le stala na le Maleifua sa tau vai ia le palo tolena ia o tele o mauti no ala ia o wale fa no fa longo sa no ia le fiunga tole foi i le si ile se foi tatu tala na nga mo au tele ngona la vai wa lo pisili anu o lo anga i mai le wanga i mai ata o le fionga tole fo au tele ngona mo tele o le fa sa wina foi tatu temi e sili ana tatu to fo ia tu ile fionga tole fo e tali nei ia fo nga va pene o nei fo i mo fa mtalang wa fete nai wa mai ma uera pe ana yesi ofisa hoile o sa wile me sa o ia o le fa masnong o le fa masnong o le si ofisa e te tau fo na fasili ai vai nga nei o fa monga ai fo ia o fa monga fo ile ale parlemene Samoa o te nga si fa monga sa ia peita ia nela o makua i mungumi a kole lalang o le lai lo mana tu fo ile an u fa malu atu
e mana ia la le tali pe o le fionga ia to le fo wale o pa no mo man tali ai a mo mole Malo, whaftai lau fionga, le ata noa le Ted Sa Crichton, ia, mo le tau tali mai i la o whaamtalanga, ia, tum o le mea mua, ia tātou tele o tala noa fo i lea, ia ona o la se si tu, ai ona o le suafa lea, ele ai se suafa matai wha apea ingo se la uli o Somalia toa, o i totono o Samoa, na le paulava le suafa matai lea iai, o la uli, le ala te le ai la uli le ia nei ia ai to le fo se te tala mai ala to fa manu o ma wal tain ia le o mana fai atu pila to le fango na lima ai koe ku le mai lava e la nga mo ia tato tale mo tato show tato tatanoa tu do foi fe oi o le sofa la uli me se foi le pa ia ile ai na sa ma le to o le tūlanga o mea whapene ia pena le atatanoa. E tāua lea mo meo whinaunga. Leo tātou loa nei le sunga ia lauri. O leo wa ave tu le e pai whamsinonga. Wa ave whamsinonga ono lea, ono tele o tala whaopopo, tele o tala wa fatu, tele o tala ai le ai ni whaavai. E tātou te tatanoa i mo meo whaavai atanoa. E tatanoa mea moni ma whamaoni o suafala nei. Leo tātou tatanoa. Sau no le sunga ia lauri i lunga ni tu e inga na fai le fionga te sile tu le epa ne le na ave e molmoli o tu le epa ave ilo na tangi famsinonga e fa mama ave ese fa mama tu inga nei langa e le o sau lauri fa tu se mai e fa pena foi na mene o sua la ia le penta o e u le foi la to vi fe me lo fionga ia tau na to fa mtana mo le la to fa mtana fa alu atu o le winga mene o suafa, i ei mea na mauai a suafa matai, i ei fo i winga o suafa matai a te atanoa. I ata to i amato i tono le vai maunga, e le to ina no i atu nai vai tele. O ia na i eila na whanau to rua tama martini, o le si tama, o le tama e suafa ia alia a manaia. Alia manaia la, e non tu finga ngā toloai, po ngā toloai au langi. O le tama la martene lea, whina le, nā aru tama e whina le e ta whao le pōula, e fo i mai le tama. O le ato whaalon tu whine, tu lau al whawhonga na tu le si whamatala pēla le mafu anga e mafu ai o na tātou whamatala pēle tala le ia malamlama le atunu. Le saunona le tama lea, ia ua whaale leile le tūlango ilo na tu whine, o pa u esere i afu tu lau. Sarele stama tango le e af ia tau fa afwat e ala mai lo tenen fai mai a fai la wa fai ma fai no vinga na fa punga le a finga le a tata noa le fa nga te o tele atangata a fai wa fai ma fai ia ai ese foi le mele na mo mai ele le mele ia matori tala fa vai monga o le mele wa tupu a tata noa ia wa tupu lo fa lave le sa unanga teni le wa tupu lo fa lave ia wa tatou loa le whaalawlawe o tupu. Le mea lau wa tupu, wa mai le teine lea i lon tuangani, i le tama leo alia māneia. Wa mai la si teine. A le teine lea, na fuafua e, o le mana o mai ai le mali e toa lea ta o le mali e toa ui tuanangi. Ia, su e lo le koe inga longa karia wa sola. Su e oki le koe inga, pe whawhenga whai lea luma. Ia, nea na avele to ina shona afine. E wi ala na maisi shona. E na ame na vai. E mana o ai launa e lofa i lava mali e tō i tualangi. Ia, moi loa la mali e tō i tualangi le me watupu. O le mena watupu. Tango lolo to ina, wa whanau mai noa si i tamaitai. Tango lolo to ina, wa whai ngoa loa to ina. O la auli. O le vinga na whai ngoa to ina le la uli. O le laa i le pō. Laa i le pō. E leo tele na wha sui fo i tātou le laa le pōngsa. Laa le pō liuri. Laa le pō. Ia, mai le vinga na le upu la uli. O le laa le pō. Ia. Toe whanau lor tamai tai lea ia male toi tualangi. Ia na ira no na halona e suafa ia fua le toe lau. Walua nei la i tamai e tō lua. Ia tātia la fua tō lau tato tatanoa ia lauri. O nā uni la lea.
o le la o le po pau lava na io e a mana ona tangata e fa mana nama swa fa ma la laudi pa pe ya la auli o le la o le po sisi tu io e ai se me la na tau fua la auli o le mali toa e le o io se tali o le mali toa e le o se tali o le mali toa to langi la auli o le tali o li a manai nongo winga la atanua o le ale mea o le ate i e fua fa pipi e fua le mali toa e le se tali o se mali toa la auli o la auli o le la o le po o le winga le na o le upu la auli ia a fa pe foi le e fa pipi i fulo la auli ale alia manai la auli ale alia manai nongo winga fa i pe la auli e non tama le tangata e ona le atari ai le se me le fa i fo la auli o le maleto e le se la auli e se maleto o le la auli o le ali manai nongo winga na e lua na sua fa te taona qualify e sua fa le la auli o le fai usa o la auli i le tamana whanau wai. Ia po le fai usa o le swafa la auli i le whalanginga na whai ele tui ina le upu la auli. La auli o le pongsa. Ia po o le la auli foi o le imana ia. Ia, ona iloa ina tangata le wingo mea. Ia, no wasau le swafa la auli wa peile o ia pule ia mareko di, e le sakari o le mareko. Ata mo mea te tanoa le wingo upu. Nena te le na fai tio tangata aua. So ia ko ke whapopua me tu tono mene. E iai i peila le winga lo whamtalanga ata noa. I le swafa le ata tanoa te sa. Ia, se o tanoa petu laua lo fionga le ata tanoa. O laua fionga. O le tama le te sa. O le alo le te sa. O aso mua le malama. Na usu le te sa. Maua ata noa. Rongo winga, o le alo le teresa. O le mela nata o le wharanginga. So se te mesa vali fupe a fio fule ata noa o le alo le teresa. O longa ki ngā o le teresa. E le ni mea wha pia, o le le mafu enu whea tu tato pokalame. Ia loa fionga le ata noa teresa, a ien mafu anga. Peila le whamatalanga o le tala le ia laudi. Pei al whamtalanga tala le lau. Pei whamtalanga tala le ia whamuina tupu fia. A datanoa. O le whaalanginga. O le whaalanginga. A whanangilangi la se matai. A whanangilangi mei o swafa. O no whamuina sai a ia tupu ia to tolo tole fuapo wa suanga o samla ulu ma fonti. Lena tato wo mene o swafa matai tato e fo i toa ia lauli. Lea whamei o lauli. E le sa tali i o male toa lauli tu lau lava. Yo o le tali o li manaya. No inga na afa pe mana o evi. La auli ale ali manaya. E mana afa ngali ngosto ino mali tua u to langina fai. La auli al pongsa. La auli o le la o le po. Ya o inga na me nei ata tano na ni falanginga. Le la me nei tangata fa na ni langi la auli o la auli mali tua. Wa fai na le fina ngalo. O le ainga sa mali toa, iai foi ai nulia. E le na o ia se mali toa. Ai whea lono pen whaapea o se atali i moni a mali toa. E le se atali i mali toa i le lauli. O la auni, o le atali o lia manaia. Le atali i le nalto ina noe atuna vai tele, i le vai maunga. Ia, pe o le talana e wha amanam lama foi. Ia, e le whaapeta te ita. A ia manam lama atatanua. Ia manam lama wa o le mana ia o le tatou te lunga le fiong pa ia le tu e fa matala tala moni ia tatou wo mai fo le lunga le nganu fa Samoa le fo ta pena e fa matala fo me moni anga mena ia lo ai me moni le fa se ele mamaro le tunu le mai lunga finale ia tate le feite nga le fa la onga me fa pene le ana fo le na e fa ia se pokalame mo tanga tamatu tua e avatu ai me moni le te minela o le toa tele o le mamalu o le atunu wa mana malama nei i le pepelo me nei whainga maro o le fast ma le whaavaleina o tātou i suafa nei whaatua i le tua Samoa wa tasi e pepelo nei whaupunga e ifo to e tangata i a lātou a o tua nāmea e le o tusia lātou suafa
i le tusi o le ola pe o maruta pe o tali na ta tanoa na le ola tamaitu me tatou ni spesi smith te fi saunoa le tulaga le po ai le foi ia paptaia to le forma le tali malama la vai le nei foi tae le pawa le mele o te fialanga foi le lon le tulaga le o le fai unga o le fono fai tula fono anana ai le tu le sa fa lo ngoi foi le se saunoanga la uli le sa saunoa ai la uli foi le ta uai foi le ia le fatosina le na fai e foi e lo timu ia i le fionga o mangyang o le na saunoa ai la uli fa pe mai le saunoanga la uli wa uma na tala no i tu lo ai foi o le fionga o ai foi o motaa ma le vaenga le na mai nai le ia ko i vai mong io o mana felo i mala to mali li ele ia ni kangi fo io ni mata upu fa pe ko ave ko kongo le parlamento ole na pa wala le mele sa ma fo ia na wa le wa fa tu le sangi le tanya tu le epa ma sa maui le mata upu le fainga palota ole me sa ma fo i we ole ia ile tu la fono e te tau na muli ka ia sui fai pule uma o le tātou o tonu. Ale koe la wa le usau no ni la uli. Wa iai ia le marienga wa faia. Wa iai le marienga wa faia. Me la nga ke ngofo fama la ma fau iai. O le winga la me fa pene, o lona winga. O le ao e soli tu la fon. Awa le mele le alo fa me tu la fono e sa fatosina. Ai le yo i le painga palota. Ale o fa mai wo uma na tala noa e ka kia ese a mea ia o le mea leo te ma fau iei o le mea e ala e fa o le o iei tu la fono e fa ngā yo iei le pa le mene le tātou o tunu uma fai ngā palota a le foi la to e fa meili si mea wo uma na tala noa i tupu mai e o le fioanga o se me te tau e ala le mea na o le mea leo te ma fau o iei to le foi o tātou iei pe i le mata upu i le teimile nei ia ona elangona foi leo la o po temi e fio ilo fio e paingadam au te masalo sisi na tato mata upu tato te toi tala no ia i se temi o iluma il tato por kala me lo fio ngato le po Paftai atatano te sa no ai no ese mene malo atatano malo fo il faso mai ile saunoanga fo ia le minsta ya lauli mo fatosina ia o tato i loa malava o saunoanga lava e faasese e faafoga aga le malo le atunuu ia le mea ia la ua atu lava i o le faamasinonga taitonu foʻi ia o la foʻi ua faamoemoe foʻi ia latou i le lako keegi lai o le faamasinoga ia ai lē se mea e tatou tele vaivai ai lava e finau mea moni ia ai taru ai ia o lea e fesili mai ia tifa fatialofa ai nuu afai la o suafa lauli o iai e 50 lauli o lauli ale a tei o lauli ale malietoa faamolemole ia mo lo silafia tifa fatialofa ia i Samoa lava ia e leai se matai e igoa o se lauli ale malietoa tasi lava le matai o lauli ia o le tele foʻi o lauli lea ua uma na faasuafaina ia o latou ana suafa matai o lauli o le suafa foʻi na o lae o loo le stalaina ai i le ofisa o fanua ma suafa i Samoa o le lauli e paua lea o le tagata lea e fia lauli ana malietoa nei na o le ua tea polo taivao smith na o le ua tea lea e fia lauli ana malietoa nei a o lauli uma ua uma na fai ia lae o latou ma le fiafia i o latou suafa lauli ia le tali nina Paftaia mo fisili foi ia e peia no fa maruru atu foi le patanga ai le fes fa mtalanga tatou ia le fa mtala me sa o me mon o le tunanga ia o le tali ile o fino le o mali toi to langi o laudi matali ala tu sol tama fai pe atu sisi tu o le tama fai ma le tali moni ma le tali fai o la uli da le da tano le tali fai ia po le fa maonia maiane upu ile winga al swafa in laa uli laa o le po o lo tau tala mai al swafa ia te ia
longo winga la o le la o le po ai o i le po le na la o li imana ia po a le toi tua la o ina la o la uli adi man manu le na la longo winga la o le la ali man man longo winga o adi mana ia longo winga la tu o sisitu la uli ale ali man man ali mana ia la uli ali imana ia pe tu o sisitu po la uli ali mana ia le winga na famtalanga ia ave ese ai mene ie e ti ngai loto istangata langa matua tele o lainga sa maletua matua ai nuki mo moia wa fa maula lo ina ai o pa u mai la lo le finale la toanga e fa pele pele le sua fa maletua e te le so no tu u le sua fa maletua ini mea pongi sa fa pene lena non na manino ana fai el mali to ito nangi la auli pidioka ele se si usi ola o kali fai ana wa mai tanga tande mana malama langi le suafa le ao ai Samoa langi fa ku dungol kamar pongsa oko ya le mea na le tupune pe yer suafa le fa tu le tu Samoa ana makwale anga o kanga katano le melana ia fa malam le o le na no manino le mata pulia la uli le fa pe la uli male toa ia ai ata tauna tangata a o le fa sa ongo wingo mea ia na te loa na se selo me na fai ia per talia tu na ia fa sa ona waiata fa sa ona waiata o le si mea fina le o le ta o le sunga la uli tonu fonu sa ta ona tu se i de vanga finali la o fianga feta lai se le ni mta o pu al fono o me ai tu malo ma no uma la mena to sa we fu sunga la uli i lungo le fongo le atunu fa me fo le fongo ma malu le atunu fongo pa ia le atunu o fongo ale wo sa tangi i lungo le fongo fa mai Pero no kwa makanga nge menga fai sunga ya lauli no morfongo le tunu sa kai wal fong kala fa pe lauli o foi o tangata o foi o tangata o foi o le vai to tono al parlamento nei o mta puti sa no mai ai ya la te metara no itua o na me na sa we fai influence pe sa fina le e ka la me kanga ka se ya lo fa ko ka ma fei kai kanga ka me wo ku ele ai lea wa ave le mata apu famisnong o le famisnonga o le atua o le amio tono o le atua e le se amio tono o le atua sa fa in mal fun fetalai e le ai o le amio tono o le atua o famisnonga e ese level parlamento ese famisnonga ese fo il capeneta malo longo vingala wa sauna auli wa ka mai ka apu fa kapegeka e ia fa longo mai ai longo vinga fa mai ar fun fetalai ile me fai o le menga la fai so le se le ai na vai nga ka fa se ma ka fa bale le ku ai ni ka fa penga e le mai foi ka por vai bon ko e fa ka singa le ku malo atano le menga ma fia fa do ko ele le me la uri nga fa da so nga fi ko ngol fongo yo ku so le nga sa ngi fa lo ko le anga fa le anga le ku malo vai bon e pe ngo sai si ave ku me e fa ye malo ia te tonu telefoa ia o sa fai ngana tata noi no nepo name ta upu tai fo i mo tani manino fo i la fa sili ia ai la wafionga le ata no tisa ia au mai ia tato telefo tato ta ma vai fo i mo nei taimi ia malo lava fa tai ai nu ia la tato anga i le vaenga le na ia ona pa mai e foi por kala me le ne po itaia ta to telefo ia ile ne po itaia fo ia awina tulea ia ile lango fa ia tu le sunga ia miti epots ona lo i melepone au Italia Polar Banks ma sinale Burton i Christchurch in New Zealand ia ma le sunga po ia fa fangu le la misa i melepone au Italia tala le ne itaia o hata ate nei se tanga lo ia le sui tau va le PP le painga pa lo tala tuti le tumalo vai maunga tolu e fionga ia sa mau fa sanga le sui o le pas le na malo le painga pa lo ta o vai maunga tolu lau timu ia wele se va ai i pa lo ta pa sili na ia mau e pa se lau mon tupu na pa lia le tuangai o lo pa malo lo mo le tolu tau sanga mai
i le palemene tu le epa sai le maliele ngoi o le tangi a le fitalenga sa mau mai le HRPP e pa vai le i se le ni lima petala na ave e le pulenga le pa tua i le tua sa mo utansi i le tu ma lo i le tio ango mangiani i na ua whailai a o luma na iai pa lota matua iai e tu le epa o le pa to sina le mele na i lalo le tu la pono whainga pa lota e ta ina fa dia le te pono ale fa tua i le tua sa mo tansi la uli le wa te schmet o le ango nu le na la to fatino o le fina ngalo fo i le ana fina wina le fa tua i le tua sa mo tansi le palo te tele ya pe rila le lua pe lua tasi na talia inai e le fa masinonga le finonga ma fa sa wina ma yesu i fa i pule le fa tua i le tua sa mo tansi ona o le fa i unga na fa ia le fa masinonga ma wolunga ma ua tatala i tufanga tupe sa whaia e le pas, a luma na iai le pano ta tele ia a perila le lua awhirua se fulu. Lua awhirua se fultasi, o la mata i tuina le lei nei fo i se whai unga le wha masinonga, i le mata upule nei, o lo manino fo i lava le tula pono whawae, e tapu le whaia o ni tufanga tupe wha to sina, a o luma na i so se whainga panota, wha to a mawhai, i na ua mahea, se whainga panota. Wa whailoina mai nei le avatuina lea o se pautuanga mai le matanga ruenga tupe. A nga i le matanga ruenga o le soifua maloloina. Mo le tao fia lea o le whaatawina mai o ni masini whaamamatoto fou. Mo le whalemai whaamamatoto a Samoa. E tangai i le whaamalosia o Paul Kalame. E tao fia i le tino puta o tangata Samoa. Ma whai ai whaamalostino. Mawai lea a le whaia e mawai le ngase o le suka ma le toto mawalunga pe lua pe tolu masina talu o na whaatala no ina le matanga ruengo le soifo maloloina le toe oka ina mai o nisi masini pou e whao ngā mole nei ngā ruenga pesoa sani talu mai o na tatala le isi no whanga e wha mai toto ngase ma sa ta uai e ono se fulu mo na tupu masini o lo whao ngā ina ato ai ma seisi tolu se fulu o lo tanga iai le matanga ruenga e whaatau ina mai ona e se laulava ngase o lo whaama mai na toto mai a ngai pēa i luma e tai e manatu nisi e ma nei le whingalo o le tamai teim o le awhionga le minista i le fōfuanga pe tai e tatau o na ofo mai ia ma lona a inga uma e whaia iai se whaate ita inga pe a whai a e leanga uma masini whaama ma toto e manatu talafou e le tatau i le tamatai minsta o na tau mateina le ola soifua le lei ma le maloloina o le atunu pea le koe amaia ia nisi masini. E tolu sulu anu ni tamatai wa pasi su e nga ma whaauina i se sauni ngā roa ia le aonga le matata i se ese ala APTC au se talia i le asolua na tenei. O lato whailonga tusi pasi na whaamonu e nai o tusi pasi nei i le matata o le palama ma le whauina o mao tamalawa. O ono masina na paiaia o nga ma o awina i le tomai ia lato ngā ruenga e lua se fultolu tamai tai na whaau ma le whailonga i le palama ai se fulu lima na whaau ma le tusi pasi o le whauina o pale numela tasi. Na sau noa le hai komisina o Australia le sunga ya Emmy Luck ma whaafita iai le au pa'au i le atai au i le mai ai o le wha moe ta ili ai meise mo tu spasi ma i talo ai mo le manuia o le au pa'au i le savalinga mo le nei lumanai i ngā ruenga o lo tautu ai. Tala whaai u na wha maonia mai le minsta o le soifua malolo ina valasi ta fito sele le tu e se ina nei o se onga ele lua se fulu eka mo se fuafuanga e tausi ai se mautanga se fou mo sa vai e se teimi e lo tue mamao o le fuafuanga lalanga ina e le fionga e le minsta o le soifua maloloina ina o telefina ngalo whaalia o whaipule i le mauta i le whalmai whaamama toto o le lua pe suiva lua pe lua spulu i le ripoti o lo ta wai le toe whaao popoina o masini whaamama toto e toe au maia ma nisi se teimi o lo mo moatu. O le tele o saunga ngā sui o le parimene o lo anga i lea i nisi o wala e whaititiai i le malosi o le tiniputa ma mana o miai tonga pitinga wha mama toto.
o talana mo le nei tai au fa tai le fa ponga mai manuia tele lava fuafanga o le nei aso fa so i foia. Malo, whaftai lawa fionga le ata noa te sa mo tātou talafou, wa whaafonga fo ile mamado le atunu au e sau noa, wa le amai o tala i meo tupu le atupu tau tupu mai Samoa, whamanuia tele le atua ata noa te sa, maua lo soifua malo lo ina, ia maua fo ile malo si tātou te whiloa ia i pea, ia wale tau tua ino le atunu e hala i tala o mai tupu mai Samoa, ia ai ata noa, ia manuia le nei aso i ona fuafuanga whai. Lofa tele atu mo Samoa vi ingo le atua i lawa fionga i le ata noa te sa Crichton. Ia ma le whaletua ma le ai ngā li. Ia ai abatu lea la amisi atu fo i oi. Ia ai abatu lea vanoa i te whaaso i fua mai ai. Ia ona wo i le taimi whainga luenga to le fua. Ia whaftai lava anu ia mo tele po i whaftai i o tātou mawhtanga i le nei tai au. Kung fonga mai po i le tātou tinu i nai manatu foi, nai motunga a wha ia wā po i le tātou por kalame le nei tai au, le whangia le tua, le wha moe o le tātou tinu i nei aso i ta māmatina mātutua, ia o whaipule, o rima whaipule, o le tātou tinu, so se vaenga o le nei lalolangi, ia e mese foi, ia o le tātou tinu, i la tō lo i lunga upenga ta whailangi le api o ko linga, ia ato ai ma le YouTube, ia tai tele lava mo le whatasi mai, alofa mai le tua i le nei aso, lao na alofa i lunga o le tātou atunu. Ia se e tātou toi wheloa i foi, i le fiafi o le aso sa o lo mo mua e mo le nei temi, tai tele mo le apanoa, malulua tu foi se tala, o le tautamali i lau whaponga lapo i nu le ai ngā. Ia e tātou wheloa i le fiafi o le aso sa, patu e le soifua ma le ola, ia mo se fa popongo le tātou por kalame mai sa mo nei ai no ia fa pena fo en fa manuia le tua i fofuanga o le nei aso me le fionga to le forma sunga ia mai ia ona tātou to e feilo ia i fo ilea i le fa i ungo le vai aso nei ia ai fa so i fo ia ai no manuia fo ia fofuanga umo le nei aso fa so i fo ia so i fo ia atanoa 5 minute o te ai nei le tu lai vai sini Australia fa tai tele lava i tātou por kalame nei aso lunga le matou apio folinga fa pe fo i lunga le YouTube fa aftai to tusi fa alo mai me se fo i o tau finangalo fa alia ia e manuia i fo i matele i fo i finangalo ma manatu o maut Samoa vi ingo le atua le mai mo mai lunga le o tono fa le fa inga duenga me se fo i lunga le ala tele tapua inga matua i maota malawa fa aftai tele lava tapua i mai manuia le ne yaso la amisi fo i o tau Tato to e wheiroa i tato pokalame ni tai au le astona i le itu lai fitu pe apule alofa le atua e momoli i ailo soifua ma so mātou wola ia manuia lava le nei aso wha soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua sini au Setalia. Awalona ulu, na tui pala
olu